Napalabas, si marungkar ni Raquel ijay sinamar, ngemas daw ni Linaya, gaputa di nakadwa ni Gab. Dakuna ni Raquel, asan apulos asim marungkar ni Gab ijay balayda, isungag daw met daytoy. Nakuna na nga rod, nga mga no adda ijay sa guday, ket sinarungkaran na ni Tamar. Nagdanag ni Linaya, ket inkendeng na tinagpasaguday, tapnupen ken na no adda ijay ni Gab. Kabayatan na, nagpakpaka si ni Tamar aruk atan dakuman, ket palubusan dan ni Gab nga agsubli ijay sinamar. Ket nagkaripay daytoy nga ayaten nan ni Hidon itinapudno. Ngem nagkatawa lang ni Hidon, ket pinasaplit na pay daytoy. Iti sa balya bangir, iti panagsarita da Manayon ken Gunday. Tinamag ni Manayon dagiti plano ni Gunday. Ket nakunana, abalsen na dagiti nakabasol ken kuana. Itagagayen, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Kaloleng! Balsak dagiti nakabasol kanyak. Wan, Manayon. Dayta ti planok. Husto tinakuna ni tatakiwing. Dalusak ti saguday. Saan ka alapdan iti dayta a planom? Kaputa na dagsen unay ti basol dagan ka. Ket sapel ako matagbaligi ka, Gunday. Agbaligi ak. Gunday. No pa'y kasta. Diyak amuno anyan to tigasat ko. Ngam tinapatag. Mabalas ko dagiti nakabasol kanyak. Diyak kayat tigastoy. Manayon. Diyak kayat ti balam-balas. Ngam no diyak aramidan tigastoy. Kanon to pa'y ngagibos ti kinadakas ijay saguday. Gunday. Diyak kayat tirangat. Diyak kayat nga dati asino man amadangran. Ngam no dakas ti tao. Nga awan ti panagbaliw na. Nasken nga rod amapukaw. Dito'y rabaw ti daka. Gunday. Makaamuditan no anyan to ti mapasamak. Basta tinaskan kanyak. Kat mapukaw. Dagiti rumbang amapukaw. Kumusta kan, Gunday? Nasaya at magtatakiwing. Madamagaya man ti panagsanay mo. Wan tata. Kahit awan kadimot laeng tinasakit iti bagay iti panagsanay mo. Awan mat tata. Nasaya at nukasta. Basta di mo liplipatan dagiti imbagak nga inumam. Wan tata. Kanayon nga agang angar ni tata aron. Kadagiti inumak. Nasaya at nukasta. Kalpasan ti panagsanay ko. Ang pasagoday akon. Ha? Wan. Katnaskan nga isa ganaak ana imbagday tabanag. Rumbeng laeng, Gunday. Ken dublem ti aganad. Saan ka nga agdardarasodos kadagiti tignay mo? Iti kasta. Saan ka ama isagmak? Wan tata. Laglagi dagita nga imbagbagayo. Simban. Anya ti kapanunutam iti plano ni Gunday. Oray siyak singban. Numabaleng. Kedyak kumakayat ti plano na. Ngem, no saan nga agtignay.
Awan tinasaya at apagbanagan ti saguday. Sige. Kanunungak ni Gunday, lakay kiwing. Agdanagak atalaga. Hanggang saan tamutlaang amalapdan ni Gunday. Aramiden na lata ti kayat na. Singban. Isu nga awan ti aramiden tayo. No di timang palagip akanayon kenkwana. Arumbeng nga agan-anad akanayon. Wen, kasta ti aramiden tayo, Singban. Adda tayo lata at tumulong kinkwana. Wen saan tayo abaybayan ni Gunday? Gwardiya! Kay mangalay ti dua a kabalyo. Dua kabalyo, Pangulo. Nangigmuti ko na. Kay mangalay ti dua a kabalyo. Wan, Pangulo. Wala. Buwatan na mapan mangalo. Ang mapay ti kabalyo, Pangulo. Makita yung ton madamdamanan niya ti pangaramatan tayo. Basta mangala kayo ti dua a kabalyo. Asidor bakon iti plaza. Dituyak pa'y lang. Agpaliiwak pa'y sakbay nga agtuloyak. Ni, adatat tao iti plaza. Umasidadak pa'y basi. Tapno makitak anaimbag ti aramidan da. Sige! Ipaguyod yun ni Gab iti dua a kabalyo. May sa kabalyo ti mangiguyod iti kanigid nga ima na. Kat day tamat may sa kabalyo ti mangiguyod iti kanawan nga ima na. Sige! Ipaguyod yun ni Gab kadag iti kabalyo! Makita ang tama. Kasjay ti maipargong kiti. Dua kabalyo ti mangiguyod kan kuana. Ayok ka! No idigat may salang a kabalyo ti nangiguyod ti kaaman. Tuamot a kabalyo kan ni Gab. Agbayad ka itinanginahi doon. Agbayad ka! Awanan ti maaramidam tama. Tanak karak ko doon. Ket sige lang. Agsanit ka gigiti kayat mo. Agikis ka tamar. Agriyaw ka. Adda kayo gayam diti igid ti karayan, Siyampa. Wen, Pangulo. Agrikrikurida kami ditoy. Nagwaras ti grupo. Nasayat no kasta. Kat kumusta diti karayan? Awan ka diti madlawyo sa balo. Awan mo't, Pangulo. Nasayat no kasta. Sangsangpet mo ka di, Pangulo. Wan, kunadang adda kayo dito. Iso ang nagdiritsok dito. Ket, kumusta ni Gunday, Pangulo? Panagkunagkit ka ba ilangan? Impalagip ko kinuha na dagiti teknik at aduna. Kaputan na lipatan na. Pangulo, Ngam kabaalan na, Siyampa. Magsubli agtupay para iti maudin na panagsanay mo. sige, Pangulo. Sana bali. Kabalak mo't nga idawluan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kabayatan ti kawan mo. Pagyamanak na ita. Tinasayat. Nagawid ka pa'y, Pangulo. Tayong kagin na na. Awan samot kan ti inanam. Awan na nyaman na. Sa anak mo't na napanaw. Sige. Tumulong ag kada kayong agrikurida. Pangulo. Apaya saan ta mapan ni Jay Plaza? Tabuyaan ta ti mapaspasamak ijay. Aniya. Umay ka, Pangulo. Tamapan tayo Jay Plaza. O sige, nakayat kumot amakita. Nuan niya itan ti mapaspasama kay Jay. Apay, Pangulo. Kayat mo ka di makita ti panagrigrigat ni Tamar. Aniya. Ngam siyak, Pangulo. At dabasit konsensyak. Si Kangay. Kayat mo ka di manan ti matapis akliw.
Ha? Apay manan nga agungot ka, Pangulo. Di naksurunan, tamangan na makalipatak. Kat sikat ipangidas alak iti pungtot ko kanihidon. Inta nga ruda na jay plaza, Pangulo. Ala, Intan, Pangulo, adayo tapay laeng. Ngam makita tan dagiti nakarakad. Datamar kan bakit singban. ah, Kanya nga iti marik na, Pangulo. Ta nakarakad ni Tamar. Naragsak ka kadi. Siyak. Adda basit konsensyak, Pangulo. Anay ko! Anya kamutan, Pangulo! Tinapis nakpay! di naksurunan ko nakmanan. Pangulo, pinakanda nga ta ni Tamar. Tano saan? Kat amangan numabisbisin daunay. Siyak, Pangulo. Kat adda basit konsensyak. Si Kangay. Anya, Adda ka di konsensya, Pangulo. Kauray basit laeng akas kanyak. talaga ka di asurunan nakaklew. Saan, Pangulo? Mala, intang aruda ni Jay Plaza. Saanen? Sana kon nga agtuloy amapan dita plaza. Baka mo ka na agtuloy ka. Apay ngay, Pangulo. Ala, ingkan, tagsubli ak ije balay pangulo. Kailan tanigab! Sige pa, nakadwa! Pangasiyo! Isardang yun na ito! Gab! Kasi ba't ni Gab? Ipaguyod na iti doa kabalyo! Gab! At ni Linaya! Iso dyan ang pungkaw! Manlaki gubat! Kamagan nyo ni Linaya! Pangulo! Kamagan may Pangulo! Tulan ka kadi! Kamagan nyo! Sige kakatwa! Kamagan tayo! Kanawa pugsat ko titalian na kagalot ka ni Gab. Kamatot iday tinagturuan da. Sana mabalinday tinararamidan da ka ni Gab. Dali ka! Nakigubat. Lumaban na ka. Tiigam ko. Sige! Pandasan nyo ti umasidag. Patay ti igam ko ti agdisoy ti tangadyo. Aray ka! Kalangitin! Sumurog ka na kami! Tapos saan ka mataksan? Di kayo umasidag kanyak! Sige kakatwa! Kamagan nyo na Linaya! Pabitang! Isordeng yun ito! Sakay sa ti lumaban! Sakto mo na! Sige! Makarit ang kinilinaya! Nalain! Agam sige! Kita ti kinalain mo, Linaya! Kawanan kayo itibain! Ayop kayo amin! Ya! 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 Sos! Sige! Lumaban kayo! Sakwat! Sakwat! Ya! Nagkaduda! Huwag lumabas! Sige! Huwag tayo! Ala, ititigam na! Ibatan! Nalaing! Kasta ti kayat ko kada kayo. Natiliw yun ni Linaya. Natiliwi! Nalamitigan na! Ket adda dua ang napatay na akakadwami. Anya. Hidon! Ayang ti pusom! Anya tinaramid mo kanigab! Sige. Inkay irakad day ta babae ti ayan da Tamar. Anya! May ka! Ibatang dag! Dag! Ang tilinaya! Tamar! Apay!
Agraman ni nanasuwan kat nakarakad. Irakad yung house ka. Wan, ni nanasuwan day tasan ka di. Wan, Anti. Apay nga imay ka dito eh. Sana rumbang nga imay ka dito eh. Tamar, ni Gab, nakita nga impaguyod na iti dua kabalyo. Anti Linaya. Saan ama maninday di mapaspasama? Tamar, saan ama pa din? Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di yuliwayan at enggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng!